Kaṭattā atthipaccayena paccayo dvikkhandhassa. Dassanena pāṭabbo ca, dassanena pāṭabbo ca dhammā, dassanena pāṭabbattā dhammassa atthipaccayena paccayo. Sahajātaṃ vijjājatānaṃ āyatiyā. Sahajātadassanena pāṭabbā khandhā ca mahābhūtā ca cittasamuṭṭhānānaṃ rūpānaṃ atthipaccayena paccayo. Vijjājātadassanena pāṭabbā khandhā ca kabalikāyo āhāro ca imassa kāyassa atthipaccayena paccayo. Vijjājātadassanena pāṭabbā khandhā ca rūpā ca viṭiṇḍayī ca kaṭattā rūpānaṃ atthipaccayena paccayo. Natthipaccayena paccayo, vipākapaccayena paccayo, avikkhepaccayena paccayo. Rituyā cattāri, ārammaṇe cattāri, adhipatiyā pañca, anantare cattāri, samanantare cattāri, sahajāte pañca, aññamaññe dve, nissare satta. Upanissare cattāri, purejāte dve, pacchājāte dve, āsavane dve, kamme cattāri, vipāke ekaṃ, āhāre cattāri, indriye cattāri, jhāne cattāri, magge cattāri, sampayutte dve, vippayutte tīṇi, atthiyā satta, nattiyā cattāri, vigate cattāri, avigate satta. Dassanena pāṭabbo dhammo, dassanena pāṭabbassa dhammassa ārammaṇapaccayena paccayo. Sahajātapaccayena paccayo, upanissayapaccayena paccayo. Dassanena pāṭabbo dhammo, dassanena pāṭabbassa dhammassa ārammaṇapaccayena paccayo. Sahajātapaccayena paccayo, upanissayapaccayena paccayo. Vijjājātapaccayena paccayo, kammapaccayena paccayo. Dassanena pāṭabbo dhammo, dassanena pāṭabbassa ca, na dassanena pāṭabbassa ca dhammassa sahajātapaccayena paccayo. Na dassanena pāṭabbo dhammo, na dassanena pāṭabbassa dhammassa ārammaṇapaccayena paccayo. Sahajātapaccayena paccayo, upanissayapaccayena paccayo. Purejātapaccayena paccayo, pacchājātapaccayena paccayo. Kammapaccayena paccayo, āhārapaccayena paccayo, indriyapaccayena paccayo. Na dassanena pāṭabbo dhammo, dassanena pāṭabbassa dhammassa ārammaṇapaccayena paccayo. Upanissayapaccayena paccayo, purejātapaccayena paccayo. Dassanena pāṭabbo ca, na dassanena pāṭabbo ca dhammā, dassanena pāṭabbassa dhammassa sahajātaṃ purejātaṃ. Dassanena pāṭabbo ca, dassanena pāṭabbo ca dhammā, na dassanena pāṭabbassa dhammassa sahajātaṃ pacchājātaṃ āhāraṃ indriyaṃ. Na rituyā satta, na ārammaṇe satta, na adhipatiyā satta, na anantare satta, na samanantare satta, na sahajāte pañca, na aññamaññe pañca, na nissare pañca, na upanissare satta, na purejāte ca, na pacchājāte satta, na magge satta. Na sampayutte pañca, na vippayutte cattāri, nonnattiyā cattāri, nonnattiyā satta, no vigate satta, no avigate cattāri. Hetupaccayā na ārammaṇe cittaṃ, na dutiyena vaṇṇanante cittaṃ, na sammanante cittaṃ, na aññamaññatena upanissare cittaṃ, na sampayuttatena upayuttatena natthidāni cittaṃ, no vigate cittaṃ. Na hetupaccayā ārammaṇe cittaṃ, adhipatiyā pacca vigate satta. Bhavaṇāya pahātabbaṃ dhammaṃ, paṭicca bhavaṇāya pahātabbo dhammo uppajjati hetupaccayā. Hetuyā pacca vigate pacca. Bhavaṇāya pahātabbaṃ dhammaṃ, paṭicca bhavaṇāya pahātabbo dhammo uppajjati na hetupaccayā. Uddhaccasahagate khandhe paṭicca uddhaccasahagato moho. Na bhavaṇāya pahātabbaṃ dhammaṃ, paṭicca na bhavaṇāya pahātabbo dhammo uppajjati na hetupaccayā. Ahetukaṃ na bhavaṇāya pahātabbaṃ ekaṃ khandhaṃ. Vicikicchāsahagate khandhe paṭicca vicikicchāsahagato moho. Na hetuyā tena vigate tīṇi. Bhavaṇāya pahātabbo dhammo bhavaṇāya pahātabbassa dhammassa hetupaccayena paccayo. Bhavaṇāya pahātabbā hetū sampayuttakānaṃ khandhānaṃ hetupaccayena paccayo tīṇi. Na bhavaṇāya pahātabbo dhammo na bhavaṇāya pahātabbassa dhammassa hetupaccayena paccayo. Bhavaṇāya pahātabbo dhammo bhavaṇāya pahātabbassa dhammassa ārammaṇapaccayena paccayo. Bhavaṇāya pahātabbaṃ yaṃ khandhaṃ assādeti abhinandati, taṃ ārabbha bhavaṇāya pahātabbo yāgo uppajjati. Uddhaccaṃ uppajjati bhavaṇāya pahātabbaṃ domanassaṃ uppajjati. Uddhaccaṃ ārabbha uddhaccaṃ uppajjati bhavaṇāya pahātabbaṃ domanassaṃ uppajjati. Bhavaṇāya pahātabbaṃ domanassaṃ ārabbha bhavaṇāya pahātabbaṃ domanassaṃ uppajjati. Uddhaccaṃ uppajjati. Bhavaṇāya pahātabbo dhammo na bhavaṇāya pahātabbassa dhammassa ārammaṇapaccayena paccayo. Ariyā bhavaṇāya pahātabbe pahīne kilese vikambhite kilese pubbe samudāciṇṇe bhavaṇāya pahātabbe khandhe nijjāto uppajjati. Assādeti abhinandati, taṃ ārabbha bhavaṇāya pahātabbo yāgo uppajjati. Diṭṭhi vicikicchā. Na bhavaṇāya pahātabbaṃ domanassaṃ uppajjati. Cetobhiyāñāṇena bhavaṇāya pahātabbā cetasāmiṅgassa cittaṃ jānāti. Bhavaṇāya pahātabbā khandhā cetobhiyāñāṇassa pubbenivāsānussatiñāṇassa yathākammupākañāṇassa anāgatañāṇassa āvajjanāya ārammaṇapaccayena paccayo. Na bhavaṇāya pahātabbo dhammo na bhavaṇāya pahātabbassa dhammassa ārammaṇapaccayena paccayo. Dānaṃ sīlaṃ uposathakammaṃ kathataṃ paccavekkhanti, assādeti abhinandati, taṃ ārabbha na bhavaṇāya pahātabbo yāgo uppajjati. Diṭṭhi vicikicchā. Na bhavaṇāya pahātabbaṃ domanassaṃ uppajjati. Pubbe ca na ariyamaggaṃ uddāhitā pharassa āvajjanāya ārammaṇapaccayena paccayo. Ariyā na bhavaṇāya pahātabbe pahīne kilese Sakko vādo na bhavanāya pāṭhape khandhe anijjato uppajjati. Atthadiṭṭhi abhinandannitāya pana bhavanāya pāṭhapo yāgo uppajjati. Diṭṭhivicikicchā bhavanāya pāṭhapaṃ domanassaṃ uppajjati. Dibbena cakkhunā rūpaṃ passati yathagghaṃ pubbakāyañāṇassa anāgatañāṇassa āvajjanāya ārammaṇapaccayena paccayo. Na bhavanāya pāṭhapo dhammo bhavanāya pāṭhapassa dhammassa ārammaṇapaccayena paccayo. Dānaṃ sīlaṃ jhānaṃ sakko vādo na bhavanāya pāṭhape khandhe atthadiṭṭhi abhinandannitāya pana bhavanāya pāṭhapo yāgo uppajjati. Uddhaccaṃ uppajjati bhavanāya pāṭhapaṃ domanassaṃ uppajjati. Bhavanāya pāṭhapo dhammo bhavanāya pāṭhapassa dhammassa adhipatipaccayena paccayo. Ārammaṇādhipati sahajātādhipati ārammaṇādhipati. Bhavanāya pāṭhapaṃ yāgaṃ kāyaṃ katvā atthadiṭṭhi abhinandannitaṃ kāyaṃ katvā bhavanāya pāṭhapo yāgo uppajjati. Sahajātādhipati bhavanāya pāṭhapādhipati sampayuttakānaṃ khandhānaṃ adhipatipaccayena paccayo. Bhavanāya pāṭhapo dhammo na bhavanāya pāṭhapassa dhammassa adhipatipaccayena paccayo. Ārammaṇādhipati sahajātādhipati ārammaṇādhipati. Bhavanāya pāṭhapaṃ yāgaṃ kāyaṃ katvā atthadiṭṭhi abhinandannitaṃ kāyaṃ katvā na bhavanāya pāṭhapo yāgo uppajjati. Diṭṭhi uppajjati sahajātādhipati bhavanāya pāṭhapādhipati cittasamuṭṭhānānaṃ rūpānaṃ adhipatipaccayena paccayo. Bhavanāya pāṭhapo dhammo bhavanāya pāṭhapassa ca na bhavanāya pāṭhapassa ca dhammassa adhipatipaccayena paccayo. Sahajātādhipati bhavanāya pāṭhapādhipati sampayuttakānaṃ khandhānaṃ cittasamuṭṭhānāni ca rūpānaṃ adhipatipaccayena paccayo. Na bhavanāya pāṭhapo dhammo na bhavanāya pāṭhapassa dhammassa adhipatipaccayena paccayo. Ārammaṇādhipati sahajātādhipati ārammaṇādhipati. Dānaṃ datvā sīlaṃ uposathakammaṃ katvā taṃ kāyaṃ katvā paccavekkhanti. Atthadiṭṭhi abhinandannitaṃ kāyaṃ katvā na bhavanāya pāṭhapo yāgo uppajjati. Sahajātādhipati na bhavanāya pāṭhapādhipati sampayuttakānaṃ khandhānaṃ cittasamuṭṭhānāni ca rūpānaṃ adhipatipaccayena paccayo. Na bhavanāya pāṭhapo dhammo bhavanāya pāṭhapassa dhammassa adhipatipaccayena paccayo. Ārammaṇādhipati dānaṃ jhānaṃ sakko vādo na bhavanāya pāṭhape khandhe kāyaṃ katvā atthadiṭṭhi abhinandannitaṃ kāyaṃ katvā bhavanāya pāṭhapo yāgo uppajjati. Bhavanāya pāṭhapo dhammo bhavanāya pāṭhapassa dhammassa anantarapaccayena paccayo cattāri. Samanantarapaccayena paccayo cattāri. Sahajātapaccayena paccayo 15. Aññamaññapaccayena paccayo dve. Nissayapaccayena paccayo satta. Bhavanāya pāṭhapo dhammo bhavanāya pāṭhapassa dhammassa upanissayapaccayena paccayo. Ayaṃ manupanissāyo anandupanissāyo pakāsuppanissāyo pakāsuppanissāyo bhāvanāya bhāvitabbo yā kho doso moho māno vaḍḍhanāya bhāvanāya bhāvitabbassa rāgassa domanassassa mohassa mānassa pattidānāya upanissāyabhicchinnavissayo bhāvanāya bhāvitabbo dhammo na bhāvanāya bhāvitabbassa dhammassa upanissāyabhicchinnavissayo. Ayaṃ manupanissāyo anandupanissāyo pakāsupanissāyo pakāsupanissāyo bhāvanāya bhāvitabbaṃ yā kha upanissāya ṭhānandiṭṭhi samāpattiṃ uppādeti pana anadi saṅkha abhinandiṭṭhi bhāvanāya bhāvitabbaṃ dosaṃ mohaṃ mānapaṭṭhānaṃ upanissāya ṭhānandiṭṭhi samāpattiṃ uppādeti pana anadi saṅkha abhinandiṭṭhi bhāvanāya bhāvitabbassa rāgassa dosassa mohassa diṭṭhāya paṭṭhānāya ksahikassa sukhassa ksahikassa dukkhassa maggassa phalasamāpattiyā upanissāyabhicchinnavissayo na bhāvanāya bhāvitabbo dhammo na bhāvanāya bhāvitabbassa dhammassa upanissāyabhicchinnavissayo. Ayaṃ manupanissāyo anandupanissāyo pakāsupanissāyo pakāsupanissāyo saddhaṃ upanissāya ṭhānandiṭṭhi samāpattiṃ uppādeti diṭṭhiṃ ghānāti sīlaṃ paññaṃ na bhāvanāya bhāvitabbaṃ rāgaṃ dosaṃ mohaṃ diṭṭhiṃ paṭṭhānaṃ ksahikaṃ sukhaṃ ksahikaṃ dukkhaṃ senāsanaṃ upanissāya ṭhānandiṭṭhi samāpattiṃ uppādeti pana anadi saṅkha abhinandiṭṭhi saddhā dassanānaṃ saddhāya paññāya bhāva